niya nga magkamay adang ito nga asawa. Ang ginsagtunan naman tumas kayo kay maluya ka na. Nag-isugla iya nga sinmiring erdoy nakakasakay ka. Ano sa kaadlaw inikiman tumas may imbisita. Babae nga biyuda sisingan mistisa pero batan pa. Iya kinalaran at iya timpos nga pag-igugma. Nag-isugla ikiday nga sinmiring iman tumas nagas ka na. Man tumas ayaw nagad pag sinasaway. Una-unaan iyan mo angay ka na gumahuway. Kayo mula kung magdamok ka pan asawa. Kay bisan ang imong paglakap haros ka na manit matumba. Ay nagat pag sinasaway man tumas. Haluya ka na. Oy, Doy! Araw ng pagsiring! Haluya ka na daw. Ako pahimo. Ano ba? Magdidinalos ka na la. Oy! Magkusok pa rin ha! Ay man tumas nag-iisog. Man tumas ayaw nagad pag sinasaway. Una-unaan idan mo angay ka na gusto mahuway. Kay rumula kung magdamok ka pan asawa. Kay bisan ang imong paglakap haros ka na nganit matumba. Inikiman tumas maray pinipili kunan mumursunada. Bisan lahit mga babae basta may ada ug lahit sura. Iya dinadaog iya kinakaptan diri nag-aala. Bisan pasip punon iya gudman ini kinukonsoyluhan. Inikiman tumas bisan na punlagas pero na ako pa. Karuyag ba niya nga magkamay adan ito nga asawa. Dalit pagbantay kung kamo aton mga kadaragan-an. Likay na lang kamo kay inikiman tumas diya ngay ungayan. Man tumas ayaw nagad pag pinasawa.